J'assume la désagréable surprise de constater qu'à l'entrée du collège, des inconnus avaient déposé des poubelles municipales. Ce jour-là, mon père s'est éclipsé. Le lendemain matin, les poubelles avaient disparu de l'entrée du collège. Il voulait que personne ne sache ce qui s'était passé. Toutefois, il m'a raconté comment il s'était rendu chez le Muhafiz et que là, il lui fut demandé d'attendre que celui-ci eût fini sa réunion. Il s'assit donc sur le siège qu'on lui indiqua et s'y tint 3 heures durant jusqu'à ce que quelqu'un s'en étonne, l'écoute et transmette sa requête. La solution lui fut aussitôt promise pour le lendemain. Souvent, je le voyais tenir précieusement en main un cahier dont la couleur variait en cours d'année. Un jeudi matin, j'ai osé lui demander « Qu'est-ce que ce cahier ?» Il me répondit de sa voix touchante, éclairée d'un sourire paternel « C'est mon journal quotidien. » Et hier soir, car chaque mercredi, il visitait à pied les malades et l'asile des vieillards de Pourch Hamoud pour y faire l'aumône. Hier soir, j'ai visité ta mère, elle était malade, et son nom est inscrit maintenant là-dedans. Ces cahiers, presque une vingtaine, sont conservés aujourd'hui aux archives de la Compagnie de Jésus à Beyrouth. Avant de terminer, je profite de l'occasion pour exprimer toute ma reconnaissance à la Compagnie de Jésus, car le jour de mon ordination sacerdotale, et sur le désir du regretté Père Kolvenbach, on m'a offert 2 cadeaux que je garde le plus précieusement. La croix du Père Keshishian qu'il avait reçue comme cadeau de la famille Topjian en 1993 à l'occasion du 70e anniversaire de la fondation du collège et la miniature des 4 évangélistes que le catholicos Vasquen Ier avait offert au Père Sahak lors de son avant-dernier voyage en Arménie. Pour clôturer, je me demande pourquoi parmi tant d'autres, le sort m'a désigné pour donner un témoignage. Les organisateurs ont sans doute leurs raisons. Pourtant, avaient-ils deviné de quelle manière je terminerai? Certes, plusieurs d'entre vous ont en mémoire les dernières années de la vie du Père Sahak quand il était l'aumônier de l'hôpital libanais à Jaïtewi, puis et surtout à l'Hôtel Dieu. Père Hani Reyes était alors son supérieur attentionné. Mais peu nombreux sont ceux qui se souviennent que quand mon père se tenait au pied du lit d'un malade ou d'un souffrant, il ne voulait dire d'autre prière que la prière scout, que ce soir j'en témoigne, il a vécu à fond, ou plutôt, il est devenu lui-même cette prière. Seigneur Jésus, apprenez-moi à être généreux, à vous servir comme vous le méritez, à donner sans compter, à combattre sans souci des blessures, à travailler sans chercher le repos, à me dépenser sans attendre d'autres récompenses que celle de savoir que je fais votre sainte volonté. Merci. Sa béatitude, vous tous, amis du Père Keshishian, il est émouvant, à l'occasion de la célébration du 100e anniversaire de la naissance du Père Isaac Keshishian, d'évoquer sa mémoire en des lieux qu'il a marqués de sa présence. Ayant comme jésuite passé une dizaine d'années à Saint-Grégoire, avec un autre compagnon, Monseigneur Antoine Odo, qui est parmi nous ce soir, j'ai la joie de porter témoignage du Père Sahak Keshishian, simplement,
comme jésuite, arménien, éducateur et lui-même. Je ne saurais dire, mais le film nous l'a bien exprimé tout à l'heure, comment le père Kéchichian a connu la compagnie de Jésus et s'est orienté vers elle dans son projet de vie. Le scoutisme l'a dès lors marqué. C'est dans la compagnie qu'il a été éveillé à l'étude de l'arménien classique, le krapar, dont il devient spécialiste, et y a pris goût. Le rez-de-chaussée de la résidence Saint-Grégoire était décoré de portraits de jésuites qu'il avait marqués, le père de la Vernette, le père Villard, le père Messérian et d'autres. Il portait beaucoup d'amitié et de respect au père Peter Hans Kolvenbach, qui les lui rendait bien en affection et en humour. Il avait créé la résidence Saint-Grégoire à partir de la petite maison du jardin des Jésuites, lieu des sorties hebdomadaires du petit collège. Il était fidèle aux rencontres hebdomadaires le samedi avec les membres de la communauté jésuite principale, d'abord rue Zaïdan, puis rue de l'Université. Par ailleurs, il était très attaché à l'Arménie et son histoire. Ses propres relations familiales entretenaient les traditions de son peuple, en particulier à travers la mémoire des persécutions auxquelles il avait échappé enfant. Il gardait souvenir des installations difficiles mais courageuses des réfugiés à Damas en Syrie et au Liban. Il admirait la culture arménienne et sa langue, ses traductions d'œuvres des pères de l'Église arménienne, Grégoire de Narek, Nercès Norali, Nercès de Lampron, tant d'autres, depuis l'arménien classique vers le français, ont ouvert le chemin à d'autres entreprises. Parfois, il récitait à voix haute et avec plaisir les textes originaux ou les traductions qu'il en avait faites. Ces voyages annuels en Arménie furent une mission de solidarité, concrétisée par des liens qu'il croisait d'ici à là-bas entre les familles dont il facilitait la transmission des nouvelles. Il gardait à Erevan des contacts scientifiques ou culturels. Quand j'ai été en relation plus étroite avec le père Kéchichian en 1990, le collège Saint-Grégoire sortait de la guerre du Liban qu'il avait éprouvée. Les lieux, les visites des anciens élèves donnaient à penser que le prestige de l'établissement avait été entamé par les années difficiles. Pourtant, la vivacité de la troupe scout reflétait la vocation d'éducateur du père Kéchichian et l'estime que lui gardaient parents, élèves et professeurs. Il fut à la fois soulagé de l'élan nouveau que suscita le rattachement de Saint-Grégoire au collège Notre-Dame de Jamour et attristé de constater que la langue arménienne en tant que telle attirait moins d'élèves que jadis, évolution pourtant naturelle dans le contexte libanais d'alors et la géographie des quartiers de Beyrouth. Il accepta cette transformation avec humilité et espérance, une espérance que maintient la vie de cette langue, de son héritage et de son rayonnement. Je témoignerai enfin du père Kéchichian lui-même, sa présence, le réseau de relations dans lequel il s'insérait, tout ce qui fondait sa personnalité et son originalité. La maison même de Saint-Grégoire, frugale et sobre, avait une âme qu'entretenaient ses proches, amis, professeurs, membres du personnel et familiers. J'évoque par exemple la cuisinière, Madame Ozana, dévouée à son époux malade jusqu'à la fin, engagée dans la caritas arménienne et le service de la sacristie du patriarcat. Ou bien Abou Toni, le chauffeur maronite de Sinelfil. Et puis le couple fidèle des gardiens, Sarkis et Vartoui Andézian, dont les enfants lui restèrent fidèles. De là, de cette maison, le père Kéchichian rayonnait par des visites à Borjamoud ou en d'autres quartiers où il avait des amis et portait la communion. Sa présence demeure comme celle d'un fidèle du Seigneur, attaché au Christ et à l'Église, discret et audacieux, simple et érudit, modeste et passionné, qui nous assiste de son intercession.
նախքան ընտրելու հոգևոր դիրոջ խոսքին ունենք Դամասկոսեն հասած Հայր Սահակ Վարդապետ Քեշիշյանին եղբորը Թորնիկը ունի խոսքը փոխանցելիք մեզի հրամեցեք բարոն Շանտ Քեշիշյան Ամենաբադիվ եւ կերարչանի հոգևոր դեր, արիաբադիվ, կերարկելի եւ կերաբադիվ հոգևոր հայրեր, մեծահարկ բարոն նախարար, հարկարժան բարոն տեսպան, արաքինազարդ քույրեր, հարկելի ներկաներ։ Հոգելույս Հայր Սահակի Դամասկոսի հարազատներուն անունով մեր խորին երախտագիտությունը գահետնենք Սուրբ Գրիգոր Լուսավորիչ վարժարանի ու սկաուտական խումբի նախկին աշակերտներու ու արիներու միության։ Իրենց բարի նախաձեռնության համար նշելու մեր սիրելի վարդապետին ծննդյան 100-ամյակը փառավոր շուկով։ Մեծ շնորհակալություն ամենաբադիվ եւ կերերչանիկ հոգևոր դիրոջ, որում բարձր հովանավորությունը գվայել է այսօրվա հոգեբարար Սուրբ Պատարագն ու Հայր Սահակի իշադագին նվիրված հոբելինական այս հանդիսությունը։ Շնորհակալություն նաև Հայր Սահակի աշակերտներուն, որոնք աշխարհի դարբեր քաղաքներու մեջ միացան Բեյրութի այս նախաձեռնության ու այդ քաղաքներու հայ կաթողիկե հովիվներու սիրալիր համացանությամբ Սուրբ Պատարագներով ու հանգստյան պաշտոններով գոկեգոչեն իշադակը Հայր Սահակին, խնդրելով անոր աղոթքները ստանալու երկնային հոր բազմաթիվ օրհնությունները։ Հայր Սահակ մինչև իր կյանքին վերջին օրերը մեծ սիրով կապված մնաց իր սիրելի քաղաք Դամասկոսին, ուր ծնած ու աջած ու առաջին քայլերը արած էր Քրիստոսի հոդի ծառայության ջամփուն վրա։ Բազմաթիվ ու հաջախագի այցելություններով ան կմասնակցեր մեր ուրախ ու դխուր արիտներուն, քաչալերելով ու կոդոբենտելով իր սիրելի եկեղեցվո զավակները։ Իր ընտանիքի անդամներուն ու նաև համանքի զավակներուն բահաբան հրեշտակներ, կմխիտարեր, կսպոփեր ու ուրախության ժամանակ իր ներկայությամբ ուրախացներ բոլորս։ Հիշադակդ անմար սիրելի վարդապետ, մեզի համար եղիր բարեխոս ու աղոթող երկինքի մեջ։ Շնորհակալություն։ Այժմ գերավիրենք ամենաբադիվ եւ հոգևոր եւ ամենաբադիվ եւ կերերչանիկ հոգևոր դերը իր սրդի խոսքը ասելու։ Չեմ գիտեր եթե ցանչուգա է Ցայն ալչունիմ արդեն վարոք է անրու է չեմ գիտեր եթե պետք է նախ շնորհավորեմ կազմակերպիչները թե պետք է իրենց ներեմ որովհետև թագարտի մեջ զիսնեցին եւ չսին որ խոսք պիտի առնես սրդի խոսք լավ խոսինք այնքան սիրելի էր Ինձի համար անձնապես եւ ամենուդ համար մանավանդ աշակերտներուն համար Հայր Սահակ Քեշիշյանը իսկական մարդ հայ եւ քահանա Աստուծո խոսողները ամեն ինչին եւ շատ լավսին այն աստիճան որ փամոչունի մավելցնելիք բայց ես ալ գերգորտեմ Ձեր բոլոր ուսածները մանավանդ սիրտս հրճվանքով գլեցվի ամենուս սուրդերը դեսնելով հոս եւ 16 երկիրներու մեջ եւ ամենտեղ երախտագիտության ըսկացումները հանդեպ վարդապետին երախտագիտությունը
սիրո ամենաբարձր նշանն է։ Միշտ կսեմ, եթե Աստծո մե շնորհք մգուզեք խնդրել, սկսեցեք նախ շնորհակալություն հայտնել իր դված շնորհքներուն։ Ձեզ այնքան դպավորած է, կանթագած է իր բարձությամբ, խոնարհությամբ, իր ազգասիրությամբ, իր աստվածասիրությամբ, որ ոչ դուք, ոչ ձեր զավակները, ոչ ձեր թորնիկները գրնան մռնալ։ Չգործունցուցինք հայր Սահակը, իր իշադակը անմար կմնա ամենու սրդին մեջ և այսօր երկինքի մեջ ցեզի նախկին սաներ և մեզի ամենուս բարձանք է հայգատոյի եկեղեցին այսպեսի դիբար կահանամը ունեցած լալը ամենուս բարեխոս թողլա մայր հայրենիքի մեր եղբայրներուն և քույրերուն և իսպյուրս աշխարհի դարածված մեր հայրենիներուն ողջ մնաք Բադարակի մեջ օրնությունը արինք Հիսուսնալ ճաշակեցինք որով երթայք խաղաղությամբ ամենքը